Madam? Da chi di deffro? Na ddo, chysgais I ddim. Ddim o gwbl. Ddim drwy ddwy noson, Madam. Dydw I ddim wedi arfer a chadwyn hearn am fy ffer. Yn fy rhwymo hiar wrth fyr a gwely. Mae'r gadwyn yn drom, Alice. Y ffasiwn Gymreig ar fy reichled. Teimlwch chi? Clywch chi phwysau? Pwysau di gofaint tywysog. Pwysau Siom, Madam. Mae Siom ef yn ddwysach na dig. Dwi'n brifo narw. Mae'n brifo malchder I gymaint na chlywai mor boen am ynghoes. Mi orchmynais fy hunan gen hyn, rhoi dynion yn y carchar. Heb ddychmygu'r profiad erioed. Y sarhad sy'n mewn cyffion am draed. Dywedodd y tywysog na chedwyr y gadwyn ond heddiw. O pam heddiw ac nid ar ôl heddiw? All heddiw newid fy myd? Mi allai smwtho'ch byd. Mae gen I win yma. Fath anfonodd di yma? I weini arnoch a gwneud eich negesau. Ca fynd a dyfod. Fe roed gyrchymyn i'r porthor. Mae'r porthor yn fidan. Ddoi drwy'r dydd weles I neb, ond yn midan hwnnw y drws. A'ch porthor myd yn teinu straeon. Na chario negesau o'r carchar. Dyna pam y diwyswyd midan. Pam felly gaf I forwyn I wneud negesau yn awr? Os rhyw newid I fod ar fy myd. Gymerwch I gwpan o'r gwyn, Madam. Mae'r gwyn yn coerw. O da hynny mae syched yma. A'r trydydd o fai wi heddiw? Ia'r trydydd, Madam. Deuddydd. 2 nos. A mi dandod y gell. Mor bell yw Calan Mai. Gysgus ti erioed yn unig mewn stafell, Alice? Na ddo, Madam. Nid tywysoges wy fi. Chysgais I erioed ond yn un o nifer ar lawr. Mae unigrwydd carchar yn wahanol. Dwi'n syni eto. Byd y meidwyaid. Lle mae'r tafod heb werth. Fe o'ch erioed yn siaradus, Madam. Na, dda mi hwn. Fi bod heb ddim I ddweud yng nghanol miri, droion ni minau'n faich. Nid fy nistawrwydd fy hun sy'n faich yma, ond y miriau myd. Y porthor myd. A'r ansicrwydd. Ddoi, yng ngola'r dydd, gallwn glywed am hydion, fy nghalon fy hunan, yn curo am fy nghlust gan bryder. Pa awr o'r bore wi, Alice? Y 6 awr. Y 6 ar ganol nos, rhwng 4 ar 20 ar hynny, a wedyn 4 ar 20. Bym yma bron I 30 awr. Mi glywais athro unwaith, disgybl I Awstyn, yn dweud nad oes amser yn y tragwyddoldeb. Gobeithio fod hynny'n iawn. Mae syllu I lygaid amser yn gychwyn gwallgofrwydd. Mewn amser, mae amser I bopeth. Does dim diogelwch, ond bygwth, fel y sŵn mor thwylio na, gychwynnol gyn y wawr. Dydych chi ddim wedi cysgu, Madam, ddim ers tridiau. Nac wedi cyffwrdd ar bwyd anfonwyd atoch. Does rhyfedd fod eich nerfau chi ar chwal. Pam ydych anfonwyd I ataf y bore yma? I weini arnoch a bod wrth eich gorchymyn.
Y tywysog ei hun, alwodd amdanat. Ie, madam, fo'i hunan. Heb hynny chan i ddim gan y porthor ac o'r drws. Mae rhywdd i'r gelwch yma. Fe ddwedodd wrthyt am fynd â dyfod a gwneud negesau drosof. Ag ei di gario neges o garchar i garchar. Wni ddim am hynny. Ddwedodd o ddim am hynny. Does gen i ddim neges arall. Beth yw'r gwaith coed di ddiwedd ar y land? Rhyw waith milwrol, wni ddim yn iawn. Welys dim ono, wrth grosi'r cwrt i ddod yma. Sylwais i ddim, cefa siars i frysio. Di'r gwyn yn cynhesu, madam. O dos at y ffenestr i edrych. Mae'r gadwyn yma'n fy nghymi wrth y mur, fel arthes wrth bost. Nid gas dim beitio o tithau fy merch. Beth maen nhw'n ei godi, dos at y ffenestr i ddweud. Milwyr sy'n am, madam. Mi o'n i mae milwyr sy'n a ddwedais yn ei eisoes. Bu milwyr erioed o'r blaen yn codi gwaith coed ar land y llys. All Gwynedd ddim mynd i ryfel o blegyd hyn. Nid gwaith rhyfel sy'n na. O dywed wrthyf beth maen nhw'n ei godi. Does dim modd gweld yn glir drwy benillion y ffenest, madam. Celwydd ferch! Ateb! Beth sydd ar droed? Peidiwch, madam! Peidiwch ag gofyn eto! Ar fy ngliniau yn erbyn o genad i mi fynd o yma! Drian bach, beth sy'n arna ti? A paid achrynu a chrio. Dywed yn dawel. Be maen nhw'n ei wneud ar y lawnt? Crocbren. Crocbren? Go dda, Llywel. Ai dyna fy nghos. Dydy gyda'r dim fwy na gytybiaeth. Nid i ti, madam. Nid i ti. Beth? Crocbren i gwylyn brewis. Porthor! Porthor, porthor, brysio agor y drws, agor! Mae'r dywysoges wedi syrthio mewn llewig. Tyr, dim helpu i'w chodi. Dos allan, Borthor. Madam? Madam? Rhyswch fraw i ni ar glwyddes. Rwy'n iawn rwan. Mae'n ei gwylydd. Dyw'r peth ddim yn syn. A chitha heb na chysgu na bwyta ers tridiau. A'r sioc. Fe beidiodd sôn am orthwylio'r ordd. Does dim wedi digwydd eto. Dim oll, madam. Y funud hon a chitha'n dod atoch eich hun y tawodd o. Da hynny. Fe nhw'n i ddim dianc fel yna. Ydy'r gweithwyr wedi gorffen? Does i weld? Maen nhw'n casglu eu celfi ac yn eistedd ar y lawnt. Sut y condemniwyd ef? Gan lys yr ynad neu'r tywysog ei hun? Roedd y cwbl ar ben erbyn canol dydd ddoe. By'r plas drwy bore fel porth cwch gwenyn yn sio, sibrydion, straeon, sisial heb ddim yn siŵr. A gweision y teir yn glasu a chrynu ar bob galw.
Doedd ond gwyn ei llygad i weld. By'r esgob cadwgan gyda'r tywysog ben bore. Clwsom iddo ef amau mae drwy ddewiniaeth daeth ei arll ifanc atoch. Drian ar esgob trigarog. Lleddfu llyd y tywysog ydi fwriad. A gysuro hefyd falle. A phwy wyr nad dewiniaeth mae honno. Mae rhyw nerth, fel nerth goruwch naturiol, yn yr ysgytiad. Mae'n dda i ddynion bod serch yn bryn yn y byd. Eich pen chi'n gweud i? Bydd y gwedi'n gostwng yn gres. Be ddigwyddodd wedyn? Wedyn fe alwyd y cyngor. Oedd fy mab i yno? Na, fe danfonwyd i Geredigion ddoe. Da ni. Sut y byr trafod? Mae'r rhai yn dweud i adnefyd fychan grefu yma ar bedeinios, rhag ofnus ar had i'r brenin a holl ar glwyddi'r mers. Pan fethodd hynny, dadleuodd dros dorri ei ben. Dienyddiad barwn bonheddig. Wrandawau war teirn. Cosb, lleidr a fynnau. A'i grogi liw dydd yng ngwydd gwlad. Roedd datlau ag o fel dal pen rheswm a pharan. Roedd adnefyd fychan ei hunan yn wyn pan ddedd allan o'r cyngor. Fel un a ddihangodd o fraidd rhag trawiad mellten. Pa bryd y cyhoeddwyd i ddedfryd? Pnawn ddoe, madam. Mae'r crogi fod drwy'n y bore cyn awr o'r offeren. Fe cyhoeddwyd o borth eglwys Bangor cyn i'r farchnad gau yn y fynwent ddoe. Mae terfan aros ers 2 awr tu allan i'r porth. Mae o'n gwybod. Ydy. Pa bryd y dywedwyd wrtho? By'r esgob cadwgan gyda neithiwr y mawr. Mae gyda ef hefyd rwan. Os rhyw newydd amdano, glywys ti sy'n mae o? Chaiff neb yn agos at ei garchar. Nac at y gwir sy'n gweini arno. Mae'r marchogion a ddaeth gyda ef yma hwythad yn glod tan heddiw. Ond neithiwr, madam, wedi'r esgob ei adael. Mi gerddais yn ddirgel hebio i seler y tŵr. Fe clywais yn canu. Beth o gan o ddalus? Marie de France. Le roi Marquette et Corassier, vers Tristan, son neveu. Welais di grogi erioed? Wrth gwrs, madam, droion. Gwylliad a lladron. Be gwelswch chi thai? Na ddo, erioed. Fel mae'n rhyfedd dweud. Gyda lladron, mae'r peth yn sioe, sy'n tynnu tyrfafwn a ffwl ffair. Ac os bydd ar y dyn ofn fe gei sbri gystal a chroesan, wrth ei wthio i ben yr ystol, rhoi rhaff am ei wddf, a chlymu'r mwgwd am ei wyneb. Wedyn wrth gwrs rhaid dweud a fe'n dawel, tra bod y ffeiriad yn gwrando i gyffes neu fendithio ei groesi. Ar ôl hynny fydd y gweiddi fel gwyl fabsant. Mi welais fôr leidr unwaith yn y borth, yn cellwair ar yr ysgol, ac yn yfed at y dorf, ac wedyn wrth hongian, yn cogio dawnsio ei draed. Dyn nhw'n hir yn marw? Rhain hir, rhain fian. Mae'r rhain rhoi sbonc a'i traed wedi hongian hanner awr. Mae'n dibynnu sut teflir yr ysgol a sut gwlwm sydd ar yr haf. Pwy sy'n taflu'r ysgol? Y milwyr neu'r dinyddwyr oedd 'i tanodd. Mi glywais ddweud, pe clymid i'r haf yn sownd a roi llam sydyn, y chaddau dynef ei hun ar eiliad. Welais i eriod mae hynny. Dwedodd y ferch a'i gwelodd fod y naid yn gwthio'r tafod drwy dwll y gennau heibio i'r trwyn, a chynnu'r sbonc ddarfod ac i'r traed lynyddu. Bydd asgwrn y cefn yn ddau. Mae well gan y lladron syrthio gan bwyll i'r cwlwm. Byddant wedyn yn ara deg cyn gwasgu'r wyneb yn ddu. Santaeth fair. Dyrodd o lamu, fel gelert. Dos at y ffenestr, Alice, a dywed beth sy'n digwydd. Madam, eich cariad chi ydi o. Dos at y ffenestr, ferch! Neu mi holltai'r gadwyn hon. Fedrwch chi'n rhoi ddalo, madam.
Mi ddwedais fod arna gwylydd am gwendid gyna. Syrthio ddim mewn llewig, na gweddi, na gollwng deigryn. Fydd y cwbl ond ychydig funudau, mi af drwy hyn gyda gef. Mi benluniaf ar y gwely, ger brondel o'r grog. Saf di, lle y gwely ora. Y dorf sy'n gweiddi. Mae'r milwyr yn sgwarwan o gwmpas y crocbren. A'r dyrfan dylifo i cilch. Mor ffiaidd yw tyrfa. Mae'r olwg ar y Cymru acw, fel y darlun yn eglwys Bangor o ddydd y farn a haid y colledigion ar cythreiliad. Ond ydy wyneb dynol yn beth aflan. Os yn dyrfa safon ni'n wir pan dda dydd brawd, drian ohono, uffern bydd ein priod eisteddfod. Dyma gôr a chanonwyr Bangor yn cychwyn o'r neuad, dan adrodd y litaniau yn y gyrymdaeth. St Francis. Gweddiad efo gael ei ddwylo'n rhydd, mwyn ddefo fedru neidio. St Francis y garrai'r bleiddiaid. Gweddiad dros fy mlaen. Mae'r dorf yn wasgfa hyd at y muriau'r porth. Anodd i'r milwyr ei dal yn ôl ei taro a ffyn. Dyma swyddogion y llys. Adnyfed fychan sy'n arwain. Ydy o yna? Y tywysog? Does dim cadar iddo ar y lawnt. Rhaid felly nad yw'n dyfod. Na, dydy o ddim gyda nhw. Fe chweld y cwbl sy'n digwydd o'i stafell. Adnyfed sy'n llywyddu. Fe'i gwelaf yn trefnu'r rhengoedd. Mae'r dorf yn dawelach yn awr dan ei lygau def. Dyma filwyr teulu'r tywysog. Daw'r carcharor yn sydyn rwan. Mae milwyr y teulu'n ymdrefnu bob ochr i'r rhodfa o'r llys hyd y lawnt i warchod ffordd y dihennydd. Pob gŵr gyda'i wai o aidarian. Llath sydd rhwng gŵr a'i gilydd. Dwy lathen rhwng y ddwy reng. Mair, feiddiau ddim gweddio. Hwn i ddim sut ma gweddio. Gna fargen dros bechadures, o fam bechaduriaid. Mi groesawaf garchar am oes, os caiff heneidio. Dyma'r 6 marchog o'r Ffrainc a ddaeth gyda Gwilym Brewis. Maen nhw'n rhodio ddau a dau mewn crysau dion, heb na ffais dyr nac arfau. Mae'n siŵr maen nhw fydd yn mynd ar corff yn ôl i'w gladdu Myrcheiniog. Rwan. Dyma esgob Bangor a'i lyfr gweddi. Ac yn syth ar ei ôl, dyma fo. Gwilym Brewis, madam. Sut olwg si arno fo? Mae'n droednoeth. Rhaff am ei wddw. Fe'n teulu'r llys yn arwain pen y rhaff yn ei law. Mae ei freichiau'n rhydd. A'i ddwylo. Ddwylo ei frechiau'n rhydd. Fe all neidio. All neidio. Maen nhw'n pasio yma rwan, fo a'r penteulu ar esgob rhwng y ddwy reng o filwyr. Gan drist? O'i gweld nhw fe ddwedwch fod y penteulu mynd i'w grogi, a Gwilym Brewis larch neu dywys i'r grog. Y dorf sydd wedi ei weld o. Maen nhw rwan ar y lawnt. Mae'r munudau ola ger llaw. Saint Diw, sy'n meiddio gweddio. Gweddiwch drosto. Mae'n ysgwydd llaw ag adnefyd fychan a'r cyngor, o un i un fel arglwydd yn ei derbyn i'w fwrdd. Mae ganddo air i bob un. Maen nhw gyd yn chwerthin. Rwan, mae ar ei lunio flaen yr esgob, a chadwgan yn torri arwydd y groes dros ei ben. Mae'r dorf yn fyd wedi'i syrdanu, a'r cyngor wedi delwi yn sefyll yn stond.
Neb yn symud ond gwylym. Mae'n profi'r ysgol. Rwan mae'n teimlo'r haff. Mae'n rhoi am ei wddw. Mae'n moes ymgrymu a ffarwel. Mae'n dringo fel capten llong i ben yr ysgol. Ymsythu. Yr awr hon ac yn awr ei angau am hyn. Dyw'r dienyddwyr ddim yn symud i droi'r ysgol. A dyna'r diwedd. Ond y naid ar Osef. Y naid. Fe chwipiodd raff y grog fel gwialen bysgota. Taflwyd yr ysgol i ganol swyddogion y cyngor. Rwan mae'r corff fel boncyff pren. Sigloedd y ddirwyn gan graen. Yn tynnu'n llonydd nawr. Llonydd a llipa. Mae'r dorf yn dilifo allan. Iddyn nhw mae'r sioe ar ben a bu'n siom. Be wythan? Be falian nhw am weddw yn Aberhonni? Neu am wraig o garcharor yma'n gwegian dan ei hing? Gwahanglwyf yw poen. Ffai o dywyllwch, yng ngolau dydd a dirgelwch. Does neb erioed a gyd-ymdeimlodd a phoen. Ewch bobl i ddawnsio i'r delyn. Mae'r crythwyr a'r gler eisoes ar y twmpath yn canu Cymru am byth. Dyn yr hial ar gadwyn ddim i throed. Mae'r cwbl drosodd yn awr. Feiddiwn ni ddim, mae e. Feiddiwn ni ddim. O waelod uffern fy enaid, fy melltith arnat Llywelyn!